Ndi madekwana, kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Hu na khonadzeo ya mashotha a si gathi ane nga kha ḓi pfelaphela madekwana ano fhala phendela ya vhubvaḓuvha. Ri khou dovha hafhu ra vhona na lutsinga lwa mulilo tshi khou luḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shangoni. Masiandoitwa ndi vhusuṱu si gathi hune ha nga kha ḓi pfelaphela. Musi tshi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matshelo, khou dovha hafhu ra vhona mashotha kha eḽa khou dovha hafhu a vhigwa. Ra dovha hafhu ra vhona na luya lutsinga khou luḽa lwo no shavhela thungo ya shango. Ma dovha hafhu ra vhona na khonadzeo ya mvula ine nga kha ḓi na. Ndi ngazwo ri tshi khou tsivhudza vhadzulapo uri madekwana ṋamusi kha vha lavhelele mvula ine ya khou fhelekedzwa nga maḓumbu. Na matshelo ḽi tshi tsha ri khou dovha hafhu ra vhona ela tsivhudzo i khou dovha hafhu ya vhigwa. Kha ri mbo ḓi lavhelesa fhala vhukati ha shango kana fhala tshidzikini tsha shango ra khou vhona hone aiwa mufhiso wo kalulaho, ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maḓaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng ri khou vhigelwa hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsini hafhaḽa Vereeniging. Carltonville dzi ḓo gonya dza swika fhala kha 27. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhala Musina, Giyani, Thohoyandou, Phalavhurwa dzi ḓo gonya dza swika fhala kha 28. Musi ri tshi ya Mpumalanga hone nahone ri khou vhona madekwana a ṋamusi u tshi khou vhigwa mutsho wavhuḓi vhukuma. Skukuza hone aiwa dzi temperature dzi ḓo gonya matshelo dza swika fhala kha 36. Musi ri tshi ya nalo ri tshi lavhelesa fhala vunḓu ḽa KwaZulu-Natal vha songo hangwa ndi he ra vhona hone khonadzeo ya mashotha a si gathi ane nga kha ḓi pfelaphela madekwana ṋamusi a dovha hafhu a litshisa. Durban dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhala kha 24. Musi ri tshi ya Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa ṋamusi madekwana ṋamusi khathihi na matshelo. Nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho fhala Western Cape, fhedzi ha ḽi ḓo ṱavha musi ḽi tshi ita masiari fhala Laingsburg na fhala Beaufort West. George hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhala kha 20. Kha ri mbo ḓi ya devhula Kapa ndi he ra vhona hone mufhiso wo kalulaho vhukuma. Ndi ngazwo vha tshi khou vhona dzi temperature dza fhala Upington, Cranavon na fhala Calvinia dzi nṱha vhukuma matshelo ḽi tshi tsha. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa Free State nahone nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho fhala Bloemfontein, Welkom, Bothaville na fhala Webner, ri sa hangwi na fhala Ficksburg. Kha ri ye nalo ri lavhelese fhala vunḓuni ḽa North West hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa fhala Rustenburg, Lichtenburg na Mahikeng dzi ḓo gonya dzi temperature fhala Vryburg dza swika fhala kha 33. Taung hone nahone ri khou vhona aiwa u mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi. Musi ri tshi lavhelesa na fhala Bloemhof nahone ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi. Musi ri tshi gonya ri tshi ya fhala ḓoroboni ya Tosca nahone hune ra khou vhona hone nga kha ḓi vuwa hu na makovhele o tibaho, fhedzi a ḽi tshi ṱavha dzi temperature dzi ḓo gonya dza swika fhala kha 34. Vryburg nahone aiwa ndi mutsho wavhuḓi vhukuma une wa khou vhigwa madekwana ano. Helino ndi kombakomba.